Horas manugut mahita saluhut na damang dainang nasoni haanggi pinaribot di bagasan Kristus Yesus tu hatay. Ia renungan singkat dihita di manuguton, ima bab 2 nomor judul agama dan sanggup papuason. Usaha do sude akacara ni pertibion lawan dapat hasunangan ni. Nalau menggati ahna hurang na adong di bahasan rohaku. Alai sude dua gagal. Marsura ma au di rohaku na bahadun waing. Nabudu agama lo menggati aha na hurang di bahasan rohaki. Damang dainang yang guau di pagodang di bagasan keluarga Kristen do mulai siya met-met. Nungaringgas ala tu gereja. Jala muse marsikola doau di sekolah Kristen na margor sekolah enggol Chinese. Ima sara sekolah Kristen na paling udenggan di Singapura. Ganu pari marenungan hariat doa ame dibayan di sekolah lewat intercom. Jala ringgas doau pahut-hut kebaktiani. Hut muse marsiajar agama di sekolah. Alanido nang nilai persiajaran agama kupe tung macari nggak setuturo. Ala di masa na po sebulung bosan mau tu namar guara agama. Ujungna dangolo biawla tu gereja. Alai yang gue bahasa rohaku totong do piau salah Kristen. Nang pehola tikki marnatal manang tikki arama mate lawa tu gereja. Ada dung marumur autur 10 tahun, ada sepuas wilala di bagasar rohaku mengenai Kristen ini, mulai ma apa bono pediriku tu agama nasing, hutu hormat ka buku-buku agama nasing, jalau persiajari, hulu jo muse aka guru-guru agama nasing, lamar siajar tu nasida, hupai huti huddo ganup aka peraturannya agama nasing ni. Jala di ujung nape dapat cuma bersejarah nih. Sudah agama ini mengajar hon serap ni roha. Para si roha on tuala na pugus. Jala kau manotong mengutus sudah ruhut-ruhut ni agama ini. Akarung aku pe mulai memarnida dalam perhati-hati hon perniulauku. Dang olo biau mengaluli hasak seson di pertibion. Manang hapuas tu diriku sabing. Di bernasida do parang eku nang mubanin na. Jadi halak na serius maragama. Pas sudah hutiki majahaka buku agama. Jala para siroha tu kalak na pugus. Jadi dok nasida ma yang guau nung ngasa halak tung macay na burju. Hape kenyataan na gabe salak na munafik doau. Sian luar doau berengon hirana berju, hirana muba. Alang go di bahasa rohaku do, toktong do piau sigi jang roha. Nang penduduk halak yang kepala hukunin nanunga muba sian luar. Alai au nang debatape, tung takas do di boto. Yang gua sigi jang roha dope. Molo debatamar nida, tung maca jorbot situ tu do rohaku. Sadar doau nian macam murado hubain halak tertipu. Alana hupakyat tong kedok agama. Ala yang go debata dang song ni murana gabe terpengaruh. Ala debata tung dibotol saluhutna jala debata tung si bereng rohado. Sian mulana makirim do rohaku madapat hapuason sian agamai. Alai kenyataanna tong do macailong pakurangina. Molo hamu amang inang marpikir kekristenan ima sadagama persema hamu. Hamu pe ikut do makilalahon ngulu na kosong toktong. Yang gua kristenon dang dosi dohot paragamaon. Hata nauli na boy pepota
nang pausur-surota di basar wata ima. Agama, idang boy mangisi akana hurang na adong di panguruluon ni partodiota. Mau lihat ma di hamu damang dainang siala nang dibigi hamu na renungan singkat di manugoton. Sampai tu na pajepah hita musia bersugut. Tuhan Yesus ma mamasuk-masuk hita saluhut na mau lihat